Ministériu Komérsiu no Indústria hala'o semináriu diseminasaun informasaun kona-ba lei baze legál hodi asegura indústria iha Timor-Leste. Semináriu diseminasaun informasaun ho tema diseminasaun dekretu-lei kona-ba lisensiamentu industriál no mós lei baze industriál nian, iha sesta-feira loron 28 fulan Juñu tinan ne'e, iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru, Praia dos Coqueiros, Dili. Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Filipus Pereira hateten, diseminasaun ba dekretu-lei númeru 90/2023, iha loron 27 fulan Dezembru, kona-ba lisensiamentu industriál, no mós dekretu-lei númeru 91/2023, loron 27 fulan Dezembru, kona-ba baze industriál, ne'e importante tebes, tanba ko'alia kona-ba diversifikasaun ekonomia ne'ebé presiza iha matadalan liuhusi baze legál. Ita hakarak partilla informasaun ba stakeholders sira, ba liñas ministeriais, internal ministériu nian, inklui mós ba setór privadu sira, ho institutu Estadu sira. Tanba diseminasaun lei ba lisensiamentu industriál, ba lei baze indústria ne'e importante tanba ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba diversifikasaun ekonomia, ne'e presiza iha matadalan, iha baze legál ne'ebé. Ida-ne'e prosesu ida para atu fasilita tantu iha ita-nia desizaun, tantu iha ita-nia abilidade para atu haree oportunidade negósiu, atividade indústria ne'ebé maka la'o hela ita-nia ai-laran, ida-ne'e mak atu garante serteza ou asegura atividades industriais ne'ebé maka ita dehan katak ida-ne'e importante para iha parte ida dezenvolve ita-nia ekonomia. I hamosu mós konfiansa ita-nia investidores sira, tantu nasionál ka internasionál. Ne'ebé, ho garantia lei ida-ne'e mak ita hakarak fasilita atividades ekonómikas iha ita-nia nasaun ne'e, para la'o ho ambiente ne'ebé maka seguru no mós saudavel. Iha kompetitividade ne'e. Governante ne'e apela ba ministeriál sira, inklui setór privadu sira, presiza disemina atividade ekonómiku iha Timor-Leste através lei ne'ebé iha, hodi la prejudika ba entidade seluk. Iha parte halo promosaun ba iha diversifikasaun ekonómiku. Realmente ita ko'alia katak ita hotu-hotu hanesan sidadaun, ita presiza dinamiza duni ita-nia atividade ekonómiku. Tantu atividades komersiál ka, atividades industriais, atividades ekonómiku ho baixu ka médiu ka altu risku. Ita presiza asegura duni ho lei, ita presiza asegura mós iha atividades vistoria, la'o ho di'ak para atividade ekonómiku ne'e la'o iha ambiente ne'ebé maka seguru, katak labele prejudika mós entidade terseira. Tanba ne'e maka ho sosializasaun, diseminasaun lei sira hanesan ne'e hametin liután konfiansa mai Estadu. Entretantu, atividade diseminasaun ne'e to'o iha liña ministeriais sira, setór privadu iha nivel munisípiu, to'o RAEOA, nune'e bele asegura investimentu husi lei baze legál ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.